Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, pawewehan kasus COVID-19 Bali kauningin kantun dasaan diri, wilangan inucap kantun ring sor saking kawentenan rahina sadurungnyane, inggih punika 28 diri. Paweweh kas kauningin wenten 22 diri sane rauh saking pepitu wewidangan, dadosnyane katah wilangannyane langkungan 160 talian diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk 11 diri. Raris wenten Denpasar antuk limang diri, selanturnyane wenten Buleleng nguningayang petang diri, Gianyar miwah Karangasem antuk suang-suang adiri. Posisi selanturnyane Denpasar limang diri, kabupaten sane nenten nguningayang pawewehan kasus inggih punika Jembrana, Tabanan, Bangli miwah Klungkung. Asapunika taler pasien seda nenten kauningin, risampun kalih rahina nenten wenten pasien seda. Nanging rauh mangkin wantah maweweh adiri saking Buleleng. Lianan punika kawentenan pasien kenak wenten 23 diri, pinih akeh rauh saking Denpasar antuk pitung diri. Badung nem diri, Jembrana miwah Gianyar suang-suang petang diri. Klungkung saha Buleleng suang-suang wantah adiri. Raris Tabanan, Karangasem miwah Bangli nenten nguningayang pasien kenak. Asapunika taler wilangan kasus aktif wenten 291 diri. Rauh mangkin Sekretaris Satgas COVID-19 Bali Made Rentin maosang, sayaga 53 rumah sakit rujukan miwah nem genah isolasi terpusat isoter ring samian kabupaten kota. Selanturnyane kawentenan isoter sane kasiagayang wenten 739 genah pasirepan. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.